dugar kesepti habdi tamnu hunba tomonai faising telangnai dugar kobo kotol tei lama bakwa borok kubang mano aboti himo muthangma faising telangnai dugar khe kesep dei keple kisa borok se aboti himo angno lama angno kubui dei muthangnai ani bisingti phayake kebo afani aro phai manja Kahamni dato nanya hamyani senango ang tong thartui kuthar nai rokno ringna phaya basijak rokno se sumjok yakarei bokhaki bildon nei ringna phayo hodasa anu na musung phiro nung nukdi nini poitu nono nukdekha anu bimangkha anu bimangkha anu bimangkha anu bimangkha ang morokno samano khnadi tei sawi manna naidi borokni bukugo hapnai abotui manei borokno hamya khlaya tamokhe ukutui ongkho naise hamya khlaya tamni hinba borokni bisingni bini bukha bisingni se omorok ongkhoro tamni hinba aroni se wansupung hamyarok ongkhoroi butharuo tomung bijla tongruo waijaruo khogruo kok tatal saruo boini mungi kok tatal saruo omotui rokse borokno hamya khlayo Cross